Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzvròng laq tuq daq vpǿì we pèmènvm chvngmaq yalvbán nø angwà nal 24 lvbán wa lvbán svng gùng bǿshá. Cúnshì we Gvray dvbùshv̀ng mòngkà vzv̀ng rø̀shìlv́m wàí. Mati dvbùshv̀ng mòngkà 18 tut 21 ciq kèní 35 ciq vléò rì kaq chutna rà we. Wemèpvng ang yv́ng svng Piter dì ráì nø, Vkàngpèá, ngà angnvm angchvngí ngà svng nàléngvt nìnø ngàí ang svng kadv́ng kvt chutnalv́m í ma, shvngøt kvt dv́ngte nø vrv̄me ma a lòe. Yesuí ang svng a lò we nø, nà svng v̄lvtnøng, shvngøt kvt wa mvtaq, shvngøt kvt lòng 70 kvt gø èchutnaò. Kadø íe wani, muqlàng móngdàn nø koqkv́m tiq pèí ang vshuqrì nvng wulaq shìpan cun mvyú lòng nvng vbónge. Angí wulaq cun pà ngò dvgvp ang svng gùmsùng tiqmùn talan vjø̄ we vshuq tiq pè ang yv́ng svng shø̀laq na, wepè nø teqlv́m pà gø màdá rvtnø, koqkv́m pèí ang gø, ang chø̀mmè gø, ang cèrì nvng ang vdá dv́ngte shvngbe nvmdv̀ng teqlv́m rvt dvká mòe. Wekvt vshuq wepè kúngkupshì nø noqò sórí, Vkàngpèá, ngà kaq nøtshè yv̄ngshì, ngàí nà svng shvngbe kut wa teqlv́m íe wae. Wekvt vshuq wepè svng koqkv́m pèí mvré lú ngà nø ang svng shvlà ngò nø ang shvrv́n shvngbe gø chutna bǿà. Iwe vshuq wepè búngá mì nø ang svng gùmsùng 100 gø̀m vjø̄ we vshuq rv̀mnvng tiq pè svng yv̀ng bǿà nìnø, ang svng pvyung mvnatnò sórí, nà nàjø̄ we shvrv́n boqe teq ngà a lòe. Ang rv̀mnvng pè nø kúngkupshì sórí ang svng kórshì nø, ngà kaq nøtshè yv̄ngshì, nà svng ngàí teqlv́m íe a lò nìgø, ang mvtá nø vjø̄rì mvteqa nò dv́ngte ang svng tūng taq rúng bǿà. Angí kadø wà bǿà we svng dvgá vshuq rv̀mnvng rìí yv̀ng bǿà dvgvp vtv́ng kèní nøtza nø wepèí wà bǿà rì shvngbe angmaq angkàngpè svng dvtáòe. Wekvt angkàngpèí wepè svng goqà nà nø, vshuq mvgv́m nà nø nà èkóshì rvtnø nà shvrv́n shvngbe nø ngàí chutna bǿngà. Ngàí nà svng dvshá zang dø vshuq rv̀mnvng gǿ svng gø nàí gø welòng dø dvshá za rà we mø̀í ma a lò nø, angkàngpè nø gvzà shø̀mná rí weí ang vjø̄ we shvrv́n shvngbe teq mvdá ngò dv́ngte dvkishúrì wal taq tvlē bǿà. Welòng dø namaq tiq gǿ nø tiq gǿí namaq nøt vdùng kèní nvnvm nvchvngrì svng mèchutnanøng kvtkèní nø muqlàng taqlapmò ngà vpèí gø welòng dø tiqdvchá namaq svng gø èwà daqnønge a lòe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq dèni nøngmaqí tá lún bǿshà we Gvray svng mòngkà taqø, nøngmaq shvngbe svng ang shóngnøt kèní ègoì we ang mvtú ang mvnggá nø tiq gǿ nvng tiq gǿ tā svng mvrà vchutkélv́m nvng tiq gǿò vzv̀m zìdvng svng gø vpǿ shvringké lúnlv́m shèdǿ mìe. Kàru vshø̀m chv̀ng í we kwilutchíng wa we kàru svng vsvng shvngbeí angkàng wáshì mvlú nò. Pwálv́m wani kwilutchíng wa we kàru svng shǿn yòr nìgø angdè taqkèní cv́n dvgø̀mlv́m mvme rvzaq rvt íe wa lòng svng yv́ng lúnshìe. Gvzà tá byo we gvzà kí we kà ínìgø vtoshì lúnlv́m nø mvdaq we íe. Wervt vsvng tiqmaq taqø vnà yv́ng tá màshvla høq ka nìgø mvcø̀n nvrø̀m vdùng taqø shøp yòr nø mvwv́mshì we, shǿm we, vcha we, shø̀mná rí we, vzi vrùng wa we, ngø̀nshà wa we, tvlē teqshì mvyǿ we, akvt dø írì angdèò lvpat taqø shøpshì taqsórí rvmjà ku vzø̀m nø gv̄rshìe. Akvt dø bung we nø tiq gǿ nvng tiq gǿ taqø vpǿ shvringke we màvl, shóngnøt màvl, mvrézā nøt màvl, dvsházā nøt màvl, mvkok dvdí shóngnøt màvl, rv̀mnvng kaq cínga we màvl, mvdøng we, vrashì we màvl, vpǿ we màvl, vroqa we màvl rvt íe wa dang svng yv́ng lúnshìe. Dèni Gvray svngò mòngkà taqkèní shvdǿm we taq vgō í we Kristu vdùng taqø nøngmaq shvngbe nø shagóng ang dvgv̀ngcèrì íshàe. Cv́m vtvng shagóng ang dvgv̀ngcè tiqzàngzàng zá vhǿmshì nìnø dvgá shagóng ang dvgv̀ngrì shvngbe zásháò we íe. Wervt shagóng ang dvgv̀ng shvngbe nø ang shvrà nø ang shvrà taqø vchak padø, ring padø, rvcv́ngcè gǿ vrv̀m gø, shvngø̀mré vdùng taqø, gvray vdùng taqø, we shvrà nvng we shvrà taqø vchak ngì we, vpǿì we rvcv́ngcèrì íshàe. Wervt tiq gǿ nvng tiq gǿ shóngnøt vzǿm ràìe, vpǿké ràìe, vcíngké ràìe, døngman ràìe, mvrézā mvkok dvdí nøt v́l ràìe, vrāshì nø ang mvtúrì svng lá lún ràìe, shvringké ràìe. Wekvt wa lv̀ngdø̀m taqø shvdún mvdv́ngshì tasv̀ng tàle shóngnøt ni vroqkéa lúnlv́m v̄le. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq yadang nvng cing dø Vkàngpè Yesu Kristuí nø shvbóng shvmvtshì rà ku ang dèò lvpat taqkèní shvkse dvtv̄n bǿà we íe. Gø̀nshaq shini màle dvgvp Vkàngpè Yesu nø wurgang mvdv̀m kèní shø̀n we kà nø vroqaìe wa kà íe. Wervt vroqa we talent svng nøngmaq rvcv́ngcèrì gǿ vrv̀m taqkèní dvzaq dvkv́ngshì nø cv́n dvgøm laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zí mvyǿe. Vrá nø vkvt dø cv́n dvgø mì lòng nø tv́n dvgá ni taqø Vpè Gvray svng mv́rdv̀ng yv́ngø nøngmaq shvngbe svng gø vléshaqì we mvràrì yv́ngkèní vroqa we jejú vtoshì lúnlv́m v̄le wa dang svng gø dvdvm lúnshìe. Wervt vroqa we kwínlutchín barvmi talent nø nøngmaq rvcv́ngcèrìò ring vtv̄ng jitcing dvlà tiq lòng gø èíàìe. Wervt Vkàngpè Yesu Kristu mèpvng zani we rvtøq vrv̀m taqø shvlá vtv̄ng coqcv́nrì dø rvcv́ngcèrì wáshì lúnlv́m dvpvt ang dèò lvpat taqkèní Gvray dvkv́mkàrì svng cv́n dvgøm nø cúnshì laq lú ni shvngbe svng oqà.